batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí clip yián alim ulama sáb tarare diya zadde, zedún alim ulama asé, zedúne Kuranore buzí faror, hádisore buzí faror, ar ar zonore buzár. Ar fúañrati fúnedde ítaralla cóoriya, zetará niki alim ulamare fúne, moulovi sábor hotá fúne. Fúnedde edde hoódde ítaralla beggínolla eriya. Toi cúru goittó saidde, háre afsus, háre afsus. Háire afsus, háire afsus. Alim ulama añárar molana sáb, onorálla becá beci dua gorá zar. Onorár imanoré Allah taala aró mozbut gorí dibolla, dóro gorí dibolla, hókkan hoi faribólla. Ar onorár zimmadari mazé asé de híyan foroze ain zin asé beggín gorí faribólla. Biyáti no de sarigó goríbolla duraduri gorér alim ulama sáb. Háire afsus, háire afsus. Moidanor mazé lami giyói har buwa honda asé, mani militari wa hon manúic mori giyói, mori giyói de hítar bou honnúa cúndor asé, híbare biya goríbolla bafer. Háire afsus, háire afsus. Híyanor mazé sóab beci dekér, juddu jihador mazé lamile sóab no dekér, juddu jihador hotá no hoór. Cóhidi hotá no hoór, militari bana foribó de yiánor hotá no hoór, foroze ain dec fa foribó de ín no hoór. Waz duniyat tiya beggín gorér, montor waz gorér de hása waz yiánoré salu goríbolla. Esotolla honíkkaye bura ham goijjé, mela fua uggúa, morot fua uggúa, bet mara foille bet mari no faror. Háire afsus. Toi zodi ki mana gorór de ói gile gail fúnor. Ar ekkán mana goille yíanot gail fúnor. Maincé ukkíya gorér, gollot gorér, mela fuain loi duñrer. E mela fuain loi kiyólla duñror hoilé gail fúnor. Háire afsus, háire afsus. Kiyólla fúna foredde? Ú zenan zomin asé uá, zomin híyanor mazé kuor zurai no faró de tálla. Zominor mazé kuor zurai félaile, takot zurai félaile, zominor mazé de asé ekkán zomin tákile, ar zomin híyanor mazé kanun bógarai faille, zeén age accíl Arkanor zominor mazé. Homsá hom egana guccí, sasaró jeçaró kanun solitó, murubbir kanun solitó, dhoóñror kanun solitó, Bormar hókumotor baade yó, uggúa dhoóñr ulama ók, gura ulama ók, moloi ók, íbar izzot tákito farar mazé. Morot fuainde mela fuain suke no dekíto. Mela fuainde morot fuain suke no dekíto. Burár uottú sáti tákito. Montor ehón hon hálotor mazé, háire afsus, háire afsus. Toi kiyólla afsus gorá foredde? Ú zomin sári, zomin sári ki boni giyói? Mago yadde duniyar zohat hórat, ar héçe uttú de asé Amerika, Yurop urudu zaibar kéyal, ar héçe uttú de asé biya tinnó de sarigó goríbar kéyal, ar héçe uttú de asé gibot, Kuranor ayat loi zari, gibot, hádis fori fori zari, ite utare gibot forer, híte itare gibot gorer. Tóile hísafe ki ói zargói? Allar lahanot, musibot, duniyar gún beggín aite aite bon no dórer. Góre góre musibot, góre góre musibot. Keme keme musibot, kuale kuale musibot. Decór bútore musibot, decór baáre musibot, doriyar uore musibot. Tóile hátolla afsus gorá foredde, afsus. Te hé hísafe añára alim ulama sáb tarare Allah taalaye mozbut gorí douk, dóro gorí douk, kiyólla añárattú alim ulama asé de. Alim ulamaye maincóre cíkaiyóre, maincóre rasta dahái diyóre hoçé loi zaibou de, uá jonnotot loi zaibou de. Óde óde alim ulamaye hoçé loi zaibou de, jahannamot ó alim ulamaye loi zai fare de, ze alim ulamaye golot dahá, golot cíka, golot waz goré, sóiyi waz no goré, esotolla uçé darga fuñzer de, darga, koborostan, kobor fuñzer. For example, ine ki, héçe bútore ki alim nai na asé, ulama nai na asé? Alim no óileyó moloi hín koiyóre de asé, ítara yó kessú fori der. Hé hísafe ítara jahannamot loi zargói de, maincóre jahannamot loi zargói de. Tóu montor de asé, zetará niki maincór adob akhlak thík rakíbolla modrasar mazé, mosídor mazé waz gorór, montor adob akhlak beggín thík tákite ki lagibó? Nizor woton lagibó, nizor zomin lagibó. Ziyánor mazé ze faijja hé fara farar mazé zaiyóre, héçe de asé óde óde zendilla Rohingyar culture asé, murubbire izzot gorón, cóñçore rahám gorón, ulamare izzot gorón, maistorore izzot gorón, iín táka foribó. Iín faite ki lager? Zomin lager. Toi bíça sára kum boni zorgói, hotá hoití bodda bodda. Bíça sára kum boni zorgói, hotá hoití bodda bodda. Hoódde haré? Nizor kumoré nizor kume. Honó ar zonoré kessú mati uddá nofaror, uñ uddá hoi nofaror, uñ hoilé ki ór? Noóile mari féler, noóile ziyólot gólai dibou. Óne, noóile rasta mazé fiça, fiça háiyoré górot zaa foribó. Ar zonoré uñ hoi nofaror. Toi hátalla añárar dariola ulama, bana darir mazé de asé, giya dile noóibo, rong dile noóibo, lal lal rong diyoré de asé sunnot buli hoi, darir cúndor sailé noóibo. E dari híin asé de kiyólla? Sunnotor torika loi nobir torika manibólla. Nobir torika mana foredde óite gile maincóre morot fuain mozbut bana foribó, jihadi bana foribó. Jihadi, jihadi. Defai, defa goré de manúic bana foribó. Endilla natta faki bon gorí fela foribó. Eçé añára azadi sair, azadi sair, hónko hónko dham matti matti mori táki faribá de, honikka azadi loi nodibó. Azadi yían nizor kún, zomin, yíanor mazé kún di, rokto di, larái gorí, juddó gorí loó foribó. Larái honikka zindigi bór gorí nofaré. Hámaka duniyar tarikóre soó, honó larái duniyar mazé zedún larái óiye, hédun larái bon óigiyoi. Zedún decót larái óiye, hédun decót larái bon ói foijjé. Honó tarik nái, honó hókumot nái, honó baccá nái. Duniyar mazé larái hoóde yíanoré zindigi bórolla abadul abad zari rakí faijjé de endilla. Hámaka ki ói foribó? Bol fara foribó. Hámaka bol fara foribó. Ei hísafe Islamoré ki hókum diyé Allah taalaye? Hondilla hókum diyé Kuranor mazé Allah taalaye? Larái hoóde yíanor mazé keéngorí goittó hoiyé? Hondilla gorí tíyaito hoiyé? Hár uore iman rakíto hoiyé? Tóile Allah taalaye yíanor mazé ki ki di zar? Iín beggín zani sini buzí sinti tinnó bou edde sarigó bou tuaiyóre zindigi goríbolla kemor mazé baade waz fori fori baade de asé fori tákile ham noóibo. Waz ó gorá foribó. Biya sarigó goillé ocúbida nái, onorá gorógoi. Montor onorár zimmadari adai gorá foribó. Koumoré muúntu tíya gorái diya foribó. Hókkan hoói fara foribó. Bisar sóiyi gorí fara foribó. Beggúnoré milai di fara foribó. Milto node de íbaré sáza diya foribó. Kiyólla Kuranor mazé hoiyé de yían loi mila foribó duwa. Tóile Kuranor mazé hoiyé de yían loi mili giyé goi hoilé onorá duniyar kanunoré mani felaiyó de. Kiyólla duniyar kanunoré mainno de, Kuranor hoiyé de yíanoré manilé duniyar kanunoré mainno de. Tóile Kuranor hoiyé de yíanor mazé zodi ki namano de óite gile tuñí duniyar kanunoré uddá namano. Tuñí Kuranor hoiyé de yíanoré namano de óite gile duniyar kanunoré namano. Kiyólla Kuran hoóde íba duniyar kanun ó, ahérator kanun ó. Do jahan ke kanun hai. Mane dini jahanor kanun Allah taalaye buzái de felaiyé de. Tóile ei hísafe duniyar kanun namano diya. Kuran de foror, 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 ar zonoré hoór, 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 montor héçe bútottu ziín gorá forer, wokto edde tokaza zedún teyari gorá forer, ziyánor mazé lama forer, hondilla gorí lama forer, hondilla gorí gorá forer, beggín héçe bútore asé toó. Toi zettór mazé namanor, tóile ei hísafe duk fatta foribó, onoráttu duk fa foribó, onorár nosolottú duk fa foribó, ar onorár zena niki waz asé, wazor mazé kimot no tákibo. Kiyólla wazor mazé kimot no tákibo de, manúic gunágar ói zaiboi. Sukór mazé agagura guná dekíba, uitaré dekíle ite eçe guná, uitaré dekíle uite guná gorér, uitaré dekíle ite guná gorér. Toba, toba, toba gorát táa foribó. Astagfirullah forát táa foribó. Sukor mikká sai no faribá, meçir mikká saá foribó. Kiyólla or mikká sailé tuáñttú guná óibo. Hédun guná dekíba. Nize yó hé gunár bútore cámil tákiba. Hétolla onorá ki goró? Sóiyi gánor mazé lamo, sóiyi gánor mazé hoó. Golot goillé Kuranot mazé asé, sáza dite di no faré, kanun, niyai, insáf lekká táa foré. ín beggín gorá foribó toó. Córiyotor mazé hondilla asé, ekzonolla ek dhoilla, ar zonolla ar dhoilla sáza endilla ói no fare. Mone mon zakka moulovi giyé dóre mare endilla hoiyé, en sáza de fela foribó, hoiyé diyó no fare. Mojlis táa foribó, hákim táa foribó, kourt táa foribó, wokil táa foribó, hañsari táa foribó, bisar táa foribó, gobá táa foribó. Beggín zano. Zani baade yó adá mulla, adá muli, mone mon zakka, gorot dóti gele kamiyab ói no faribá. Ar duniyar kanunor, duniyar mazé asé de UN or kanun, charter, ín ínoré foittí foittí hozone fori faribó, fañs zone fori faribó, 10 zone fori faribó, fura koum óno duniyar kanun fori óre mahir ói no faribó. Montor fura koumor bútore duniyar de ahérator kanun, zibá Kuran asé, Kuranoré homor mazé 20% no tákibo né, cótor mazé 20 zon no tákibo né, moulovi de háfiz. Ebbe cótor mazé 10 zon no táibo né, házaror mazé cót no táibo né. Te hísafe lamo na. Cúndoijja gorí, gom gorí, gorgoijja gorí, góre góre moulovi ói giyé goi. Góre góre moulovi ói giyé goi. Montor moulovi no boni, zole boni zaile ham no óibo. Sóiyi sóiyi moulovir kirdari adai gorá foribó, Islami kirdari adai gorá foribó. UN ottú dec magile dec no dibo. Duniyar lor mazé hoódde agottú zaga táa foribó, zaga ekkán, territory ekkán tuáñttú fain goijjá táa foribó, yíanor mazé tuáñre hárai no fara foribó. Zeén niki Israile Filistinore mari óre ki gorí no farer, Gaza háli gorí feli no farer, Gazare kontrol gorí feli no farer, kiyólla ér bútore aijjó militari asé dé. 2 bosór ageyó 20,000 accíl, yar 2 bosór baade, edugún manúic mari baade yala 40,000 óiye tara, 40,000 Hamas. Filistinor militari yala hodún óiye dé 40,000. Te yátalla duniyar ló yó hoódde ki, duniyar kanun hoódde ki, tuáñttú age zaga ekkán kobza gorí felai fara foribó. Toi baade tuáñr insáfore dahá zaibó, tuáñr insáf ki sóiyi óiye, ki sóiyi no. Kiyólla zibá duniyar UN asé, íba óiye dé sámaj, fottí ekkán dec, dec beggín miliyóre íba sámaj boinné dé, organization boinné dé. Híbar bútore ziín kanun asé, hondilla gorí ekkán dec sola foribó, hondilla gorí honnánor mazé mana, honnánor mazé sóiyi, honnán golot, honnán barik, genocide gorí no fare, ethnic cleansing gorí no fare, kanun decán ane insáf gorér né, no gorér né, no gorér dóti gele eçé UN or mazé membership ói no. UN or lor mazé, UN or kanunor mazé, UN or mazé hár kisimma dec asé, democracy dec asé, monarchy dec asé, endilla dec asé, kingdom dec asé, communist dec asé, beggín goli fare. Zeéndilla mone hoó endilla bano, hoódde duniyar kanune, tuáñttú dec mone hoódde endilla bano, kingdom banaiba de né, zeéndilla Saudi Arab baccar dec bano goi. Tuáñttú democracy banaitó mone hoódde 20, 30 party boni fare, democracy 100, 1000 party boni fare, bano goi, osubida nai. Ó communist banaitó mone hoódde Cinar dóilla uggúa party banaitó faribó de, ar uggúa party uçídde no faribá. Bana sirif ek party, hé party íba mane mone hoódde 1 lak manúic tái faribó de, ar uggúa party ai no faribó. Party íbar bútottu bút óibo de, party íbarttu president aibó de, zonome zonom, ar zone ai no faribó. Tuáñr decór mazé, héen tuñí soódde né faribó, osubida nai, UN or kanun. Montor kanun giyé ottasar gorí no faribá, onniyai gorí no faribá, mozlum mari no faribá, manúic uggúare sai zat forok gorí mari no faribá, ite Rohingya hon hoi mari no faribá, ite folana koum hon hoi mari no faribá, ite folana dórmo mane de hoi mari no faribá. Zeén Islamor mazé asé, zeén Islamor mazé asé, tuáñr góror dhakor gór ekká dahí musolman no hoó, mone óile kafir ók, ite wacá no táke fán hon hoódde, tuñí taré ki goró, tuñí, tuáñttú tákile tuñí taré hábo do. Montor wacá no raikkó. Dhakor góror dhakore dawat ó foóñsaiba, ar fúañti fúañti híba wacá yó no táke fán. Izzot gorón, ehteram gorón, iín hone cíkaiye? Islam, Islamor mazé añárar nobiye. Aijja fura duniyai iín duniyar kanunor mazé golai feler. Zat sai, manúic sai no maribá, husuri goille ziyól diba, saza diba, ar híyan sóiyi no né? Hé, kedir uore honó ekkán gollot inzam di no gola fán. Iín beggín. Tóile iín óilde duniyar lo. Tóile onora ki gorór? Ki gorór? Onoráre honíkka dec loi no dibou, honíkka dec loi no dibou, dec loi no dibou. Dec hoóde yián honíkkaré honíkka no de duniyar mazé. Duniyar lo óilde agottú territory táa foribó. Agottú ekkán zaga tuáñttú mone óile ekkán farar héttor ók goi, mone óile ekkán townor héttor ók goi, zeto házar square kilometer óibo ók goi, zeddúr square kilometer faiba fo, zaga híyan ar zonottú hári loi no fara foribó. Zaga híyan tuáñttú kontrol gorí fara foribó. Híyan fola cúrur corot. Ek lombor corot dec banaibar. Ar zodi ki UN e hoódde ói gele no, tui zulum kur. Tuáñr hukumot ibá zulum kur, zulum goróya, Tuáñre UN or mazé añára sit di no faijjum kiyólla, tui mone óile monarki ók goi, kingdom ók goi, democracy ók goi, communist ók goi, yían saádde no. Tuñí ze hókumottú boinno, hókumot íba sóiyi no, niyai no buzó, insáf no buzó. Insáf no buzíle, niyai no buzíle tuñí decór faibar layak no, tuñí decór layak no, hoódde. Tóile zomin yíanor asé de bacindare hoódde ki tuñí tuáñr hókumot íba bodoli félo. Bút gorí bodoli faillé bodolo, larái gorí bodoli óile bodolo, hókumot bodoli félo. Sóiyi hókumot ailé, tuñí UN or mazé ailé, añára tuáñrare UN or mazé, UN or kanun mutabek, eçé asé de beggín maniba yó, sain ó goríba, bút goríbo, General Assembly r mazé bare tuáñre eçé membership dibo. Toi zodi ki no, insáf gorí no faror, tóile membership no for. Montor hókumot hono hono mikká zargói né, no zargói? Hókumot tái zargói. Tóile foóila cúrur corot óiye de hókumot tákite zaga táa foribó, territory táa foribó. Territory híyan de asé tuáñr ana, tuñí eçé ódde hókumot solaiba de, tuñí zulum gorógoi, zulum no gorógoi, montor hókumot tó soler. Hókumot híbare mani luwa de no luwa híyan baror hotá, UN or hotá, duniyar hotá, ICC r hotá, montor ICJ r hotá, ukkar hotá hín baror. Montor zomin híyanor bútore héndilla héndilla dec bicí asé, diya bicí asé. 194 gán dec UN or mazé asé, din badiyó UN or bariyó dec ókkol asé, zin UN or bútore góli no fare. Montor tará territory de tará control goijjé rakí diyé. Yíayo foóila cúrur zennán niki ekkeda demand asé, corot asé. Yían óiye de age foóila córotor mazé tuáñttú ekkán zaga kobza goijjá táa foribó. Ze zagagánor mazé honíkkaye zaga híyan tuáñttú hári loi no fara foribó. Zeén niki Gazare hári loi féli no farer. 40,000 military ar moto tíya goráiye. Aijjó foijjonto loráilla zongólla tará redi asé. Aijjó foijjonto tará hoódde añára zaga yíanor mazé añára aijjó así. Israile tui neli zagói. Tóile Israile híyan zaga yían loi féli no farer. Edún bom mari badiyó loi féli no farer. Ar zeén tará loi féli no farer, héen de asé hítarare Amerikaye, Israile hoódde ki, añára tuáñrare dec diyum, zaga diyum, citizenship diyum, tuáñrare nela félaiyum. Utará hoódde añára no neliyum. Neloiya no. Ijip ottu fusár lor loi zagói, Ijip hoódde no loiyum, loi félaile moto tará dec zaibói. Irakore hoódde loi zagói, Irake hoódde no loiyum. Ítarattú mone hoilé aái faribó de. Montor añára loiyum buli hoilé motor, tuáñra bola zuri taráre nela dile refugee, tóile hísabe taráttu dec zaibói, Filistin hoódde yían zaibói. Tóile concept buza foribó, concept. Ó alim ulama sáb, añárar alim ulama murubbi babbáyain, military ziín teyar goijjó, ze jamaattún boni giyói, ín beggúnore ekkattha gorí félo, uggúa boni zogói. 50,000 military teyar gorí félo Arkanor zominor mazé beggín milaiyóre. Kuranor uzu, Kuranor hotáre zodi ki no mane de óite gile, hamottú uddá félai de félo. Nizottú boro bona foré de óite gile. 10 zonor bút, bút gorá hone cíkaiyé, Islamor mazé cíkaiyé, mocora gorá hone cíkaiyé, Islamor mazé cíkaiyé, amir sáb hoó de honnúa íba hone cíkaiyé, Islamor mazé cíkaiyé. Musolman ói baade zodi ki ín gorí no faror hoó de óite gile, imanor komzur. Beci imanor komzur buli hoó foribó. Party bano, siyasi party. Arkanor bútore siyasi party bano. Bangladecóttu góli party bano siyasi. Ba Bangladecór mazé yó manúic tiya goró, baár decór mazé yó ambassador bano, ambassador. Onorar torfóttu nomainda zaibo de duniyar mazé hoçé hoçé za forer. Ar decór bútore táibo de ítara decór bútore ziyán mazé zendilla daitto asé, daitto adai gorí fara fán. Wokil bana forer, siyasi gora forer. Zodi ki duniyar kanun ola buzóiya no tákile, edún oinno giyan no tákile, Islamottu lo, córiyotottu department bano, mojlisi bano. Hoilla gorí banaiyé age, hoilla gorí silsila soli aiccé, inore study goró, hé mutabek goró, mana nai duniyar mazé, mana nai. Montor saádde ki insáf, niyai, híyan duniyai saádde, duniyar loye saádde. Allaye ki saádde? Insáf ede niyai saádde Allaye yó. Allaye hoódde insáf goró duniyar mazé, nainsáfi no goijjó, tuáñr Allaye nainsáfi no goré, tuñíyo nainsáfi no goijjó. Insáf goró. Te insáf goitté ki lager yala tuáñttu? Enforcement laibo. Enforcement mani power, insani power, manúcor power, átiyaror power, demakor zehenor power, elomor power. Asé de híntu istemal goró, Allaré cúkuriya gorí oró. No goró de óite gile endilla duppa táiba. Maf gorí diyo alim ulama sáb tará, hotát búl óile. Onoraré acá gorí oró hotágun hoó zadde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.